Non so cos'è questo Non lo so questo cos'è Non lo so Ah è un pacco da voi questo Questo qua Non lo so questo è un pacco da voi Eh si, eh si Boh è arrivato da Napoli Da Napoli è arrivato È arrivato da Napoli Da Napoli Sarà una bomba? Non è un trenzo Sarà un pacco da Napoli come lo apri? Con il cortello È ovvio È ovvio ragazzi Sarà la cocaina Quindi socio Ok Non so cos'è Ma cad'è? C'è un sigillo Non so cos'è? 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 Cos'è? Cos'è vedete pure lui? Non so cos'è? Non so cos'è? Non so cos'è? No so cos'è? 8-10 Kilo di B Sì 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 Jenny's Potter Chiava Jenny's Potter chiama Jenny's Potter chiama Jenny's Potter chiama Mamma mia Bellissimo ragazzi Sì Ma è spettacolare Vai è spettacolare La cravatta Cioè è fatto bene Ma che me l'ha regalato L'Orcrux Come si chiama quel coso là Oh è fatto bene Ma giù eh Ah ma sono stati i ragazzi su Instagram Che me l'hanno regalato I ragazzi su Instagram Tutto che mi mandavano le cose di Saperdi Oh ma mi sono ricordato Basta Vedi nel parchetto spaccio cocaina Nascio fula Mannaccia cantarella Ci è fatto proprio bene Cos'è questo io? Ah il biglietto Il biglietto Ragazzi Ve lo ricordate il biglietto di Harry Potter Eh Oh Oddio La nappa del malandrino Oddio è bellissima No vai giù No vai giù Troppo bello Troppo bello Tutta Hogwarts Tutta Hogwarts Uuuuh Questa è la mappa del malandrino eh Fatto il misfatto Bello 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 La mia mappa Sì Un po' Con gli andi Bello Bello Vrappendo Vrappendo Questo qua è tutto Tutto libro Ah si chiamano Gli always ones Eh queste qua si chiamano Ragazzi si chiamano così Le hanno regalate Le hanno regalate Forse fanno tutta roba per Tipo per Harry Potter Così Mi facciamo una storia Almeno se lo meritano Allora ragazzi Una storia se la meritano Aspetta un attimo E così li taggiamo Così Always Allora No Non so loro Non si chiamava Allora No No come si chiamavano Questi qua Rishu Rishu li sa come si chiamavano Non so loro Come si chiamavano Rishu Cazzo Non mi ricordo come si chiamano No ci vuole fare una storia Il giornale No E' fatto bene E' i dettagli che contano Cioè Provi i dettagli Eh Il ritorno di Janice Potter Non sarebbe male Sirius Black Bello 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 No Gli è fatto bene Ragazzi Non sto scherzando No qua Sempre verde Cosa La sciarpa Una borraccia Davvero Bello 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 Ah Qua E' altre cose Oh La cosa Come si chiama Il costo Quello Dei I tre doni Della morte Si fa che cos'è E' finito Non c'è niente più Non c'è niente più Non c'è niente più Non c'è niente più No No Ma faccio Mamma mia Questa era di Voldemort Pisa No È fatto davvero bene Maggio Sto scherzando Ma c'è una bella storia Ragazzi Che se la meritano Però se dice Mi dice come si chiamano Ma ce la facciamo Perché se la meritano Ragazzi Se la meritano Da avere Ah no Parca puttana Bello proprio Eh ma se Riccimo Dice Riccio Prima lo sto Riccio Riccio Ci sta Riccio Riccio Bannachistia Non c'è Riccio Non mi ricordo Come si chiamavano No ce la devo fare Forza ragazzi Ci siamo conto Non lo chiamo Riccio Bannachistia Riccio Bannachistia Oh Riccio Sei live Ti sentono E quindi Oh mi è arrivato A bacchetto Troppo bello Ah cazzo Ma ce l'hai aperto Sì Cazzo Me lo dovevi dire Perché Eh perché si Glielo dovevo dire Alla ragazza Che te l'ha mandata E che cazzo Ne so io Che cazzo Ma me lo vuoi dire E ma che ne so Io ho aperto Un pacco strano Mannaggia Sant'Ignazio Mannaggia Eh mo Eh vabbè Eh vabbè Non fa niente Ciao Non fa niente Non fa niente Non fa niente Eh ma ci posso fare Almeno una storia Eh cazzo Eh la volevi fare Eh come si fa Come si fa Vabbè Richiudo tutto Richiudo tutto No Ti scrivo Il nome Se lo vuoi taggarlo Taghi No no lo taggo Lo taggo Sì sì Ok Allora poi ti scrivo Il nome Ok grazie Ciao Ciao Chiudiamo tutto Chiudiamo tutto Chiudiamo tutto Non c'è successo niente Chiudiamo tutto Chiudiamo tutto Chiudiamo tutto Sciu cazzo E che ne sa ci E mi devo fingere Sorpreso Ok E non lo so Io non sapevo Sti cose Che fa Richi Che ne sa Ma non penso Che succeda Qualcosa L'aperto Che cazzo ne so Io Che cazzo ne so Richiudo Ma che cazzo Tià Sei in collo Su Whatsapp Ma come Oh Ma che cazzo Ma che cazzo Oh